We'll be right back. Mais B. Mais B. Eka varhandzi na vaseketeri va vunanga bya Xitsonga kumbexana vuyimbeleri bya Xichangana, hi loyi muyimbeleri wun'wanyana wa Xitsonga la nghenaka hi ndhuma swinene ku nga Dingani David Mathebula. Vo tala loko va twa vuyimbeleri bya yena va va kha va kanakana, so ku endla leswaku vanhu va nga kanakani a va xavi original DVD hambi yi ri CD ku endlela leswaku va ta fika va swi vona laha leswaku yena hakunenenene hi yena loyi va kha a yimbelela. Aka vanhu hinkwavo lava endlaku ti-piracy kumbexana ma 1010, va na mi kha mi swi tiva leswaku vutomi bya n'wina byi va byi ri ka xungeto swinene, hi ku vanhu lava endlaka sweswo loko vo tshika va mi kumini mi ta va mi ri khombyeni, hi ku swi fikelela laha na mali leyi va nga endla hi yona va tsandzekaka ku yi fikelela, hi ku loko vona va ha ku heta ku endla n'wina mi endla swa ti-piracy mi famba mi kha mi xavisa hi ndlela yeleyo. So a hi endle leswaku hi xava ti-original ku endla leswaku na vona vayimbeleri lava va ta ka va nga heli matimba va yimbelela va ya emahlweni. Lexi ni nga vulaka xona, ni khensa swinene ka maphorisa ma xitichi xa ka Malamulele. Loko ni swi languti kahle hala ka Malamulele swilo leswiya se swi herile, a ka ha ri na ma 1010 hikuva va kha va hi pfuna ku va va kha va khoma. Se ko fana na vo Giyani, xitichi xa le Giyani xa maphorisa, vo Sasela Mani, ni vula switichi leswi nga la kusuhani nakona loko ku ri ku ri a va ta hi pfuna hi swi sweswo swa piracy ku swi kota ku swi hela, na hina kumbexana na tona tinqambi letiwani a ti ta va ti ri na matimba ya ku va ti ya emahlweni. Vanhu vo tala lava hi va kumaka va kha va xavisa ma 1010 i vanhu lava humaka ka matiko akelani tanihi Zimbabwe na Mozambique. Se a ni ta ku a ka varhangeri va vona ka tindhawu teti va tshamaka ka tona va ringeta ku hi matimba ku va ringeta ku vulavula na vona, ku vutomi byebyo byi va byi ri aka nxungeto swinene. Munhu u va a kha a tirha mara u tsandzeka ku va a vuyeriwa kumbexani ku va a ti endlela swilo swa yena, hikuva n'wina mi teki swilo swa yena mi ya swi feka mi endla mi ku mi xavisa hi 10 rand, se swi endla leswaku va ya heleriwa hi matimba. So a ni ta ku nga ri ku ya hi vanhu va matiko akelani lama ni nga ma hlaya, na vanhu va kwala ka hina vo tala lava swi endlaka kumbexana na lava va ya ku va xava tona ti va ku a hina hi xava leyi to chipa, a mi le ku seketeleni, mi le ku yiseni ka vugevenga emahlweni. Lero a swi tshamisekanga, swi endla leswaku na vona vayimbeleri leyiwani va hetelela va heleriwa hi matimba. Se a hi endle leswaku hi va seketela, i vana va hina, i vamakwavo wa hina, va kota ku va hi pfuna hi vunanga lebyiwani ku yisa emahlweni. Hi leyiwani David ya David Mathebula, number 1 leyi van'wana va tivaka leswaku i Dingani. Xavani ti-original. Inkomu. Eka tatana Xikwembu xa rirhandzu, lava ku vutisa tatana. Wena Yehovha Xikwembu xa mavandla, mina vutisa va vona. Mina vona tifene ti hlangana swi katsa, ntshungu wa tifene ti hleka yin'wana makovo, a hi ku puta xana? Ni dyohile mi nga ni tshinyi na. Ni vona tifene ti hleka hi n'we makovo. Ni vuya ndleleni na mina. Why tifene ti hleka hi n'we makovo. Ni vona tifene ti hleka hi n'we makovo. A wu hlambi na meno u jahele ku ni hleva. Why tifene ti hleka hi n'we makovo. Ni lo dyoha yini xi nga endliki hi munhu. Ni vona tifene ti hleka hi n'we makovo. Lava voswa mina mhaka na vona. Why tifene ti hleka hi n'we makovo. Mi lava ku hleva hi mina. Ni vona tifene ti hleka hi n'we makovo. Ni kuma na mavana hi lawa ya le handle. Why tifene ti hleka hi n'we makovo. A mi tivuli mi lava ku hleva hi mina. Ni vona tifene ti hleka hi n'we makovo. Ni bebula na mavana yo ka ya nga ri ya kona. Why tifene ti hleka hi n'we makovo. Avukatini vanuna va kha va hanya. Ni vona tifene ti hleka hi n'we makovo. Lawa ya tinkavi ya hundzuke tintswele. Why tifene ti hleka hi n'we makovo. Akerekeni ni lolo a nghena. Lava va va kereke va ni sala hi le ndzhaku. Se na tshika kereke hi timhaka ta n'wina. Va kereke mi ni sala hi le ndzhaku. Ni ta khongela ni ri nexe. Mina na famba ni ya khongela ni ri nexe. Va kereke mi ni sala hi le ndzhaku. Sala ni mi kereka n'wi vala lava mina. Mina na famba ni ya khongela ni ri nexe. Ntirho wa mina wu sala ni mi wu tirha. Va kereke mi ni sala hi le ndzhaku. Hi ku ntirho walowo mi ni vitane tatana. Mina na famba ni ya khongela ni ri nexe. Loko mi nga wu tirhi mi ta vona maxangu. Va kereke mi ni sala hi le ndzhaku. Tshika na ku khongela mi ni pfalela tinyiko. Mina na famba ni ya khongela ni ri nexe. Mi nge swi koti va bavu. Va kereke mi ni sala hi le ndzhaku. Leti ni mame ka manana ti huma ka Yehovha. Mina na famba ni ya khongela ni ri nexe. A ti pfaleki va manana. Va kereke mi ni sala hi le ndzhaku. Ti pfariwa hi Yehovha hi yena a nga ni nyika. Mina na famba ni ya khongela ni ri nexe. Hambi mo ba lexi dumaka. Va kereke mi ni sala hi le ndzhaku. Ku ta kala mi vuyela Yehovha. Mina na famba ni ya khongela ni ri nexe. Ma dzumba hi mina. Va kereke mi ni sala hi le ndzhaku. Mina na famba ni ya khongela ni ri nexe. Leswi swi ni tsundzuxa dyondzo ya vutomi leyi ni nga yi hlaya bukwini ya tatana. Vavanuna va lave ku dlaya wansati Mariya. Ni tsundzuxiwa dyondzo ya vutomi. Va ku wa oswa wansati. Ni nga yi hlaya rin'wana ra masiku. Yesu a fika kwalaho a sungula ku tsalatsala. Yesu wa Nazareta u ponise wansati. A va vutisa va xurha. Ni tsundzuxiwa dyondzo ya vutomi. A ku xana i mani la nga se tshamaka dyoha. Ni nga yi hlaya rin'wana ra masiku. A xikarhi ka n'wina. Yesu wa Nazareta u ponise wansati. Loyi a nga se tshamaka a dyoha ve wo rhanga. Ni tsundzuxiwa dyondzo ya vutomi. A khandla wansati luya. Ni nga yi hlaya rin'wana ra masiku. Va lo tetateta va suka va hangalaka. Yesu wa Nazareta u ponise wansati. Ya Yesu na wansati. Nitsundzuxiwa dyondzo ya vutomi. Se i mani lowo lungo. Ni nga yi hlaya rin'wana ra masiku. I mani lonene misaveni ya tata. Yesu wa Nazareta u ponise wansati. Ntirho eka ku tsendelela na makuva. Nitsundzuxiwa dyondzo ya vutomi. Tiya eka ipilela mihleva vana va van'wana. Ni nga yi hlaya rin'wana ra masiku. Yingisanini mi byela vatatana. Hi leyi mhaka yingisani vamanani. Loko dyandza ri fika mi nga chavi ku fuwa. Loko dyandza ri fika mi nga dlayeteli swifuwo. Ni nga chavi ku fuwa hi ku chava dyandza. Dyandza ro va tano ri fika ri hundza. Mi nga chavi ku fuwa hi ku chava dyandza. Fuwa ni tihomu na timbuti swi ta tatila. Dyandza ro va tano ri fika ri hundza. Fuwa ni tinyimpfu na timbhongolo swi ta tatila. Mi nga chavi ku fuwa hi ku chava dyandza. Mi swi xavela byanyi mi swi nyika swi ta pona. Dyandza ro va tano ri fika ri hundza. Loko mi dlayetela mi ta sala hi vusweti. Mi nga chavi ku fuwa hi ku chava dyandza. Dyandza ro va tano ri fika ri hundza. Ni ri mbewu ya byanyi yi tshama yi lunghekile. Mi nga chavi ku fuwa hi ku chava dyandza. Loko mpfula yi na byanyi byi mila hi ku hatlisa. Dyandza ro va tano ri fika ri hundza. Mi nga chavi ku fuwa hi ku chava dyandza. Mi ta vona swifuwo swi sungula ku nona. Dyandza ro va tano ri fika ri hundza. Hi makumu rifuwo ri vuye kaya. Mi nga chavi ku fuwa hi ku chava dyandza. Se na ye munhu u fana na rona dyandza. Munhu a nga ku sola ka hinkwaswo u swi endlaka. U ka u hleketa ku lan'wa u ta dlawa hi vusiwana. Vanhu va misava va fana na dyandza. Ene va nga ku sola u kala u lan'wa. Vanhu va misava va fana na dyandza. Loko u teka xidudla va ri loyi a nga n'wi faneli. Ene va nga ku sola u kala u lan'wa. Hayi a nga kahle u na timbalo. Vanhu va misava va fana na dyandza. U tekiwa wo onda naswona vo va to sola. Ene va nga ku sola u kala u lan'wa. Va nga va va lo helana misava leyi. Vanhu va misava va fana na dyandza. Loko va ku caca va tshike u nga khomiwa hi Ene va nga ku maphorisa. sola u kala u lan'wa. U nghena jele u ya pfuxela hi mani. Vanhu va misava va fana na dyandza. Va nga ku rhumela swikova na vusiku u etlele. Ene va nga ku sola u kala u lan'wa. Wena pfuka u khongela u ta pfuna hi muvuyelo. Vanhu va misava va fana na dyandza. Hambi u famba patwini u ta soriwa u ngonani. Ene va nga ku sola u kala u lan'wa. Loyi u famba swintsongo u yo lumiwa hi ripfaleni. Vanhu va misava va fana na dyandza. Loko u zama bindzu va ri waye a nga tshiki. Ene va nga ku sola u kala u lan'wa. Hi ku a hi nga xavi a ku nga xavi na n'wina. Vanhu va misava va fana na dyandza. Ku chaya tikatara va zama hi ni lavaya. Ene va nga ku sola u kala u lan'wa. Va Eka va rayita u ta dlawa hi vusiwana. Vanhu va misava va fana na dyandza. Seketela ni ri yana na mahlweni. Mi nga chavi ku soriwa hi mavabyi ya vakhomeli. Yana ni mahlweni nga tlheleli ndzhaku. Mi ta ka mi humelela hi vito ra Hosi. Yana ni mahlweni nga tlheleli ndzhaku. Yana na mahlweni ka leswinene mi swi endlaka. Wena mi fana na Yobo a nga rhukanangi Xikwembu. Ene xitudla xexo mi nga zangi mi xi tshika. Mina rhandzanani hi rirhandzu ra Yehovha. Xilenda xa n'wina mi nga xi tshiki ku twa munhu. Mi nga twi maheveheve se mi tshika lwansati wa. Ene bindzu ra n'wina mi nga zangi mi ri tshikile. Hi ri xaviselani vanhu va mi rhandza va ta xava. Tinkatara teto mi nga ti veki hansi. Mina fana ni marimba mi lo nyikiwa hi tatana. Mintirho ya n'wina mi nga yi tshiki vamakwerhu. Mina tirhani ngopfu mi hlayisa mindyangu ya. Loko mo tshika mi ta sala vusiwanini. Mi nga hanya hi ku kombela ni mihembe ni vana va. Va nga tlhela va mi hleka va nga mi pfuni nchumu. Va ku namuntlha swi kwihi manyanga lawa ya. Rifumanane khombo ri kulumane. Ni hleketa vakokwani va ta vuya ri ni kasi na. Ni ri mhani mfundhisi va ta vuya ri ni vatswari va mina. Ta vuya ri ni yena na nsati wa mina. N'wana wa mina manani ni ta n'wi vona ri ni futhi na n'wana wa mina. Vana va manani ni ta va vona ri ni vona ke vana va papa ma. Va nga hela hi switlhavi swa misava manana, wo vana va papa. Maxaka ya mina manana ni ta va vona ri ni vona na maxaka ya nga na. A va vuyi ni ta va vona helelanangi mativa, wo vanhu va lava. Va ta pfuka vafi masirheni. Mane mfundhisi mi te va ta pfuka mane. Ni ri ni hlamuseleni va ta pfuka rini kasi na vatswari va mina na. Va ta pfuka va lo etlela, kambe ta va vona loko file. Va ta pfuka va lo etlela, kambe ta va vona loko file. Nsati wa mina kunene u ta pfuka ni n'wi vona ke na nsati wa mina mani. Va ta pfuka va lo etlela, kambe ta va vona loko file. N'wana wa mina manani u ta pfuka u na yena na n'wana wa mina. Va ta pfuka va lo etlela, kambe ta va vona loko file. Lava hi nga mama hi siyelana va ta pfuka ni va vona ke na vana va papa mani. Va ta pfuka va lo etlela, kambe ta va vona loko file. Maxaka ya mina kunene ya ta pfuka ni ya vona ke na maxaka yanga. Va ta pfuka va lo etlela, kambe ta va vona loko file. Na mina loko ni file ni ta pfuka masirheni na mani mfundhisi. U ta pfuka emasirheni, hi ta hlangana tilweni. Mina mani mfundhisi mi ni kurisa makhuyu mativa mani wa mina mani. U ta pfuka emasirheni, hi ta hlangana tilweni. N'wina mi tlhele mi swi vula ku hi ta hlangana le tilweni ra papa le. Mi yimile na van'wani va seketela ta le tilweni ra papa le. Ni ri se vulavulani mi titwile ka mani na he mani mfundhisi. Vula Bibele yona buku ya vutomi, eka Yohana ku avanyisa ka ntlhanu u ehla nayo. Vula Bibele yona buku ya vutomi, eka Yohana ku avanyisa ka ntlhanu u Se ehla hinkwavo nayo. lavaya hi ta hlangana le tilweni ra papa na. A hi swi tivi, swi tiviwa hi Yehovha, hikuva vanhu hinkwavo i vadyohi. Na kombela we tatana hi rivaleli milandzu ka Xikwembu xa mina. Hi rivaleli tata, hi ta hlangana tilweni. Hi rivaleli Yehovha hi ta hlangana le tilweni ra wena Xikwembu xa mina. Hi rivaleli tata, hi ta hlangana tilweni. Vakokwani na vona vo va rivaleli vu Yehovha Xikwembu xa mina. Va rivaleli tata, hi ta hlangana tilweni. Hi rivaleli Yehovha hi ta hlangana le tilweni ra wena Xikwembu xa mina. Hi rivaleli tata, hi ta hlangana tilweni. Na maxaka na vona vo va rivaleli vu Yehovha Xikwembu xa mina. Va rivaleli tata, hi ta hlangana tilweni. Rirhandzu ku hava la mindyangwini, ni vula rirhandzu ra kayivela mindyangwini. Mi ntsundzuka bota tirha le mayini le Joni, ona swi pfuketana o vuya byela wansati ngamu ya mina ni ku tsarisele. Va swi tiva le femeni loko no tshika ni fele va ta ku nyika mali. Boti u tlhela a tlula n'hweti a vuya a ta. ta pfuxela tanihi ntolovelo. Hi lexo siku lero mbiri ya tlhaveka, pulani pulani a swa ha tivikani. Yo manano boti n'wana mani, hi n'wi rhwala hi n'wi yisa swibedhlele, a ha ri le ndlwini boti a fela ndleleni. Yo khombo ra mino. Hi n'wi hundziselele ka postmortem, doctor kambela xivangelo xa rifu. Vo ya kuma leswo manano mbuyangwani nyama u dyile na chefu. Vo ya kumeka leswo manano nyama ya huku yi katsane na poison. Hlengeletani hi ta khoma nkosi, hi teka boti ya n'wi hi vuya hi tshamela nhluvulo. Yo a swi vava ngopfu, tin'hweti ta 5 a ti helangi vavanuna. Eka loyi wa wansati wa boti, u hluvula minala a bomba, hi luya le madorobeni. Khanikhani loko a hlamala, ku susiwa tindlu ta manyunyu, ku nghena timovha le kaya. Mane mina ni vona mihlolo. Mi ni chava na ku ya ni ya pfuxela, ku na vana va boti le mutini, ku vusa tinuna tin'wanyana. Loko ni languta ni byi tivi mina, loko ni ya nghena ku ta jasi, a ni mixisi mbilu yanga ya vava. Muti wa boti se wu hundzuka buwa, ku nghena wanuna lembe a ri se hela. Rifu ra boti wa ri tiva manoyi, a mi swi voni ku na n'wina mani. Wa yanga yime nhluvulo wu hela, wu hluvula mina laha bombela wanuna. Rifu ra boti wa ri tiva manoyi, a mi swi voni kasi n'wina mani. Wa yanga yimele nhluvulo wu hela, wu hluvula mina laha bombela wanuna. Bayisisi n'wina mansikwisi, lomu xindla fela timali ta yena. Disa teto kale mi kha mi rhandzana, a ku disturb boti leswa hanya. Na wena mfo u nga zangi u tsakile, u ku kumile nsati u vula yaloye. Xi nga dlaya bota u xi tivi, munduku xi ta dlaya wena. Ku fana na doki va nga pexa matlapisi, a yi swi voni swa le tlhelo ka yona. Bana ba papo, bana ba mana wa mina, bana ba papa n'wina mi nga kolwa xilungwini na vilela. Mina no mi kombela ni ri vuyani kaya vana va papa, vuyani vana va papa. Bana ba papo, vuyani kaya. vatswari misaveni a ma ha vuyela kaya. Vana va papo vuyani kaya, Joni a va n'winyi. Mi teke na vasati na vana, mi suka mi ya tshama xilungwini. Vana va papo vuyani kaya, Joni a va n'winyi. Mi xavise swifuwo swa papa, a hlupheka hi yo tshama swindlwanini. Vana va papo vuyani kaya, Joni a va n'winyi. Mi siye tindisane la kaya, ho rhendzeleka na tiko. Vana va papo vuyani kaya, Joni a va n'winyi. Hambi swo vava manana, ta byela mani. Vana va papo vuyani kaya, Joni a va n'winyi. Lava xisati vo rila, a va ni pfuni. Vana va papo vuyani kaya, Joni a va n'winyi. Ni rhendzelekile mina ni ya twisisa swin'wana, mi nga byeli munhu phela i xihundla xa muti. Papa va vilela sirheni, va vilela hi muti. Loko mi nga vuyi phela swi nga lunghi nakambe, swi ta onheka. Mama ni va vilela sirheni, va vilela hi vana. Loko mi nga vuyi swa n'wina swi nga lunghi nakambe, swi ta onheka. A va hi tivi vabuti lomu hi nga kona. Loko mi nga vuyi phela swi nga lunghi nakambe, swi ta onheka. Loko va tisa tinhlahla, va tlhe va tlhela na tona. Loko mi nga vuyi swa n'wina swi nga lunghi nakambe, swi ta onheka. Loko Joni u mi raha, mi ya vuyela ka mani na. Loko mi nga vuyi phela swi nga lunghi nakambe, swi ta onheka. Mani na muntu bafowethu, ni tshama swindlwanini. Loko mi nga vuyi swa n'wina swi nga lunghi nakambe, swi ta onheka. Lava xisati na vona, vana vanuna va vona. Loko mi nga vuyi phela swi nga lunghi nakambe, A hi vutlhari vana va tatani, vuyani hi ta pfuxa marhumbi. Loko mi nga vuyi swa n'wina swi nga lunghi nakambe, swi ta onheka. Xo hetelela n'wina vana va papa yingisani. Ku ri swilo swi famba kahle, va ri swi lava mphahlo. Mphahlo wu lava mali, mina ni nge swi koti ni ri nexe. Vuyani kaya. Phela homu ya durha, yi lava mali. Mphahlo wu lava mali, mina ni nge swi koti ni ri nexe. Vuyani kaya. Na mabyalwa ya durha, na wona ya lava mali. Mphahlo wu lava mali, mina ni nge swi koti ni ri nexe. Mi nga rivali milotsongo, hi ya phahlela ka mani na. Mphahlo wu lava mali, mina ni nge swi koti ni ri nexe. Loko Jona yi ri gandelo, a hi tata hi ta phahla. Mphahlo wu lava mali, mina ni nge swi koti ni ri nexe. Vuyani kaya. Loko ni ku hleketa mbilu yanga ya vava, a ni ku xisi mihloti tata marama. Mara why u fele ni ri ntsanana mana? U landzela kokwana na tatana, ni ri ntsanana wa hina. Nina ti-problem ya la misaveni mani, nhloko ya pana ni ta byela mani mani. Loko no byela munhu a ni ku xisi mani, u ta ni rhwala a ya ni hleva na vanhu. Lani le xinyamini xa vuxika mani, a ni ku voni na lani ya ka kona. Ku fela hi vatswari u ri ntsanana, hi kombexiwa jazi ra vusiwana. Vana va wena swi nyawuli mani, n'wana wun'we lowo nyuka. Ni ri vana va wena mani, ekaya kaya n'wana mongolele. Xikolo xi tsanile hi rifu ra wena, macheleni a hi ta kuma ka mani. Lava va xisati vukati bya tsandza, loko va tekiwa vanuna va lova. Hina va xinuna mintirho ya ala, ku tirha n'hweti ya vumbirhi wa hela. Ene ku na wun'wanyana wa mufana mani, a nga balekela xilungu na nga vuyi. Lava van'wanyana va ku landzeli kwaleyo, a ni nga vulavuli nchumu hi vona. Wena hambi ni tlele a wu ni fakeli mani, u ta ni hlevela swin'wana swa vutomi. Loko u ni vhakela siku rin'we ni tlele, va ni ta tsaka ni ku vona norhweni. Mani siku leriya ni longe mani, mani na ku hleketa. Ni ta ku bela hi pini risireni mani, a ni swi tivi hambi wa ni twa mani. Na president ni ta ku endlela sireni, ni ta veka swiluva swa ku komba rirhandzu. Loko ni pfumala swiluva mina ni to chela foni, ni ta va ni zamile ko va ma ri ku hava. Ni ta ta hi masiku loko byanyi byi mila, ni ta khulela se ra kala ri basa. Ni ta vekela ribye loko mali yo jila, vana va tukulu va ta ku tiva hi rona. Etlela hi kurhula we manana, u rungula tatana na kokwani. Tatana hosi Xikwembu xa rirhandzu wena, mina vilela tatana. Vana va we va dlawa va nga endlanga nchumu. Vana va wena tatana va dlawa, loko ri pela va yeriwa makaya. Vana va wena tatana va dlawa, va fika va rhwala va ya dlayela kwalomu. Loko ri pela va yeriwa makaya. Hi file manano. Vana va wena tatana va dlawa, va susa milomo va susa na mavele. Loko ri pela va yeriwa makaya. Va sopa ni vakhegula. Vana va wena tatana va dlawa, va rhuma swisiwana swi famba swi dlaya. Loko ri pela va yeriwa makaya. Ahe hi file tatani. Vana va wena tatana va dlawa, varhumi va tshamile va tidyela mafurha. Loko ri pela va yeriwa makaya. Vona va hanya hi tingati ta van'wanyana. Vana va wena tatana va dlawa, ku dlawa swisiwana ku sala swifumi. Loko ri pela va yeriwa makaya. Hi file manano. Vana va wena tatana va dlawa, kasi ku va xisiwana xihoxo misaveni. Loko ri pela va yeriwa makaya. Ahe hi file tatani. Vana va wena tatana va dlawa, loko ri pela va yeriwa makaya. Se wena tatana langutisa misava, majele ya tele tatana. Ku tele swisiwana swi tele tatana. Majele ya tele hi swisiwana, lava va nga fuma va ngheni makhotsweni. Majele ya tele hi swisiwana, ku pfumala na vuphelo bya mali. Lava va nga fuma va ngheni makhotsweni. Yo papo vonana. Majele ya tele hi swisiwana, ku tele swisiwana emelandi yo fika. Lava va nga fuma va ngheni. Va sala va lo tshama. Lava va nga fuma va ngheni makhotsweni. A va ngheni jele ku nghena moya. Majele ya tele hi swisiwana. Muhleketeleriwa wa xigwili wa pona. Lava va nga fuma va ngheni makhotsweni. Hleketeleriwa u ri xisiwana u ta vona. Majele ya tele hi swisiwana. Kasi jele ku nghena swisiwana. Lava va nga fuma va ngheni makhotsweni. Ni navela ku fuma na mina. Majele ya tele hi swisiwana. Ku tele swisiwana swi tele tata. Lava va nga fuma va ngheni makhotsweni. Swi fela mali ya mbala. Majele ya tele hi swisiwana. Swin'wanyana swo khotsiwa swi fela mahala. Lava va nga fuma va ngheni makhotsweni. Swi tsandzeka ku hlamula. Majele ya tele hi swisiwana. Lava va nga fuma va ngheni makhotsweni. Wena tatana humesa xihundla. Hi lava ku va vona lava va khome swirho. Swi kumekile ndleleni a swi ri na mani. Swirho swa kokwani a swi ri na mani. Humesa xihundla hi lava ku tiva. Swirho swa kokwani a swi ri na mani. Hi lava ku va vona lava nga sala na swirho. Humesa xihundla hi lava ku tiva. Swirho swa kokwani a swi ri na mani. Swi helela khefini namuntlha ya pfula. Humesa xihundla hi lava ku tiva. Va nga se kumeka. Swirho swa kokwani a swi ri na mani. Boxani tumba tatana. Humesa xihundla hi lava ku tiva. Hi ta kota ku hefemula bava. Swirho swa kokwani a swi ri na mani. A va humele rivaleni va khomiwa tatana. Humesa xihundla hi lava ku tiva. Hi lava ku va vona jeleni na vona. Swirho swa kokwani a swi ri na mani. Loko va huma jele va fanele ku rhurha. Humesa xihundla hi lava ku tiva. Hi ku Ndabezitha va valala tikweni. Swirho swa kokwani a swi ri na mani. Hi nga za hi nwa mingoma tatana la tikweni. Humesa xihundla hi lava ku tiva. Hi ta kuma lava nga sala na swirho. Swirho swa kokwani a swi ri na mani. Varhumiwa swisiwana swi ya vya kokwana. Humesa xihundla hi lava ku tiva. A mi hloniphi na vele ra kokwana. Swirho swa kokwani a swi ri na mani. Mina Hosi Sonto George Risenga Mahonisi mina xihlama lexi kulumela na case leya ku biwa ka mukhegulu Tsatsawani Maceke village John va ri la swimbilanini swa RDP. Kusukela loko ni nghenile xitulwini hi ti 18 ta October 1973 ku fika sweswi a ndzi hlangana na case ya muxaka lowu ya ku vhiya la ka Mahonisi. Na loko ni kula ni hlangananga na swona la ka Mahonisi va ku ve ku vhiyiwile. Se mhaka leyi la yi hi hlamarisaka kona ngopfu. Loyi a nga vona makwavo wa yena na vusiku endzhaku ka ma 12 a fika le kaya le a veka swilo leswiya swa ti-parts ta milomo na mavele a firijini. Sesi wa lowo khomiwa loyiwa accused lowo sungula, mukhomiwa lowo sungula, mubohiwa lowo sungula. Swi vula ku ri hi yena a nga tlhela loko hi swi yingisela kahle a nga nyanya ku terekisa tiko ku tlhela a byela tiko leswaku ri no ti-parts ti ta helela khefini. Yena n'wi landzelerile a ti siya khefini. Se lexi hi hlamarisaka hi ti 9 a vitaniwile loyi wa xisati wa makwavo wa mubohiwa lowo sungula nga rhanga ku khomiwa ku sungula ni n'wi vuli vito laha. Se hambiswiritano loko yena ti ri ti-parts leta milomo na mavele swi heleli khefini. Hambileswi a hi nge se swi tiva ku milomu na mavele hi swi tivile ku se maphorisa va sungule ku rindza laha khefini vusiku na nhlekani ku pfariwa ku sungula toyitoyi ya tikweni. Se hi ti-9 a vitaniwile laha hosini, a ni n'wi vitanile mina Ndhavezita ku lava ku ta n'wi vutisa kahle va leswi makwa wa wena lowa xinuna lowun'wana la nga kona la kaya a nge ri wena hi n'wi byele kanharhu i kha u tiyisisa ku ti-parts ti le khefini. I tiyisile mpela ku n'wi vonile a nga fika a nyikiwa khefini na? A ku nga se fika ka mina hi ti-9 hi laha a tlhelaka ku va yena futhi la nga ti vona loko ta ha fika leyi ti-5 le navusiku a tlhela ka ha ti thumba ti kha ti huma ti ri firijini toho titititi. Maphorisa ya vitaniwile va fika va tikuma toho tititi ta ku se sungula na nhongane na lava va task team lava a va tirha swona se swa toyitoyi yaleyo va swi rhangerile va hatli va foneriwa va fiketela na vanhu va tiko va tala hinkwako va kuma swa ku ti-parts ti huma firijini. Se a hi tiko la nga sala hlayise ti-parts leti i mani loko swilo leswiwani swi onha tiko ro nheka hi muxaka lowuya. Mara ho khensa Xikwembu lexi hanyaka sweswi tiko ri na ku rhulanyana ra ha rindzele ku lava ku ta twa ku a khoto nandzu wu ya fambisa ku yini ku nandza wu se hela wa ha sengiwile. Hi nge vulavuli nchumu ku i mani a nga endla yini i mani a nga na nandzu until khoto loko yi ya teka xiboho xo hetelela. Hi leswi nga humelela ka Mahonisi va onha tiko ra vakokwana he kusukela Mahonisi hi 1800 a vekiwa vuhosi ka tiko leri swi ta ku kha ku tlhandlamana swi ta fika ka mina namuntlha ti nga ti 3 ta October 2011. Swi ni hlamarisa ngopfu mhaka leyi ko va ku ha wele hi rhumbinyana se hi phyuphyunyana hi ku hi sungula ku wu vona ku ri tisi wu ta huma khoto. Hi leswi ni nga vulaka swona ka timhaka leti se vaakatiko hinkwavo va misava hinkwayo va yi tiva mhaka leyi va yi twile swi hume maphepheni swi hume ka ti-radio na yini hinkwaswo na ti-TV leswiwani. Se hambiloko swi ri tano swa humelela swilo mara hi ndlela leyiwani swi hi hlamarise ngopfu. Ni ngo vula ku n'wina vayingiseli va kumbe risimu leriwani hi swilo leswi ni tivaka swona a ha rindzelile sweswi a hi tivi loko kambe byi karhi byi ya mahlweni hi ta va kha hi na hina hi yisa mahlweni ku hlamusela ku se khoto yi hlamule yini ka mhaka leyi. Inkomo. Ku fona misaveni swi kahle vatatana kambe nkarhi wun'wana rivengo ku pfuna misaveni swi kahle vamanana nkarhi n'wanyana ku tidlaya. Ni pfunile munhu a tile a ni rilela vonani namuntlha makhombo ya vuya ka mina. Ni n'wi pfunile ngopfu ni ya dirayivha movha wa yena namuntlha maxangu ya vuya ka mina. Ni rhengile thekisi tin'hweti tin'wanyani ni nga holi tintswalo ti vuya hi mina. Tinsimbi ta valungu ti nyenyela badi lowu movha wu onhakile leri khombo ri vuya ka mina. Ni nga endlanga nchumu vana va tatana ku ri ni ri ebomo namuntlha maxangu ya vuya ka mina. Ni xungetiwa hi maphorisa ni dlayisiwa hi ku pfuna vonani namuntlha makhombo ya vuya ka mina. Mbangi ya dlaya le mutini wa yena. A no lava ku twisisa ku mara wa ya ri tano, no ya kuma ku u za swazi mufu wethu. N'wina van'wani vafu wethu mani, sukelani swazi, mbangi ya dlaya vana va papa. Mi nga tshahi swazi mi ku mi lava vutivi, mi ti pfala swifuva, mbangi ya dlaya vafu wethu. Mi nga tshahi swazi mi ku mi lava vutlhari, mi ta oma tinhloko, a mi nga twisisi na nchumu. Mi nga tshahi mbangi mi ku mi lava ku hleketa, mi ta hleketa ku fana na vana. Swazi ya dlaya vana va papa, mi ta zonda vanhu, mbangi ya dlaya vafu wethu. Lexi ni nyangatsaka u famba u ni hleva na wansati wa vanhu, u ri wanuna swilo yiniki. A wu tuta ni byela le kaya ka mina, u ni hleva na wansati va vanhu, chucha tinguvu mufu wethu. La misaveni a swi xavi ku rhandziwa hi vanhu, endla leswinene va ta ku rhandza hi swona. Mina ni ba tingoma ti tsakisa tiko, va ta ni rhandza vanhu, ni nge xavi nseketelo hi wena. Na hosi Yesu a nga xavangi ku rhandziwa hi vanhu, yena a endla leswinene. Swa ni borha mina swa wanuna wo hleva a ri na ndyangu, chucha tinguvu mufu wethu. U ni venganisa na maxaka ya mina, u hava mahloni, susa tinguvu mufu wethu. U mu dlayi mpela n'wana wa papa, u nga ni dlaya mufu wethu. Rifuwo rongo va papa ma, rifuwo rongo misaveni va papa. Ni te rifu ku wisa va papa, rifuwo rongo misaveni rifuva mane. Ni lelana na vatswari vurhongo, ni ya ku wiseni na mina. Vurhonga byi nge se hela na mpfula, manano ni pfuxiwa hi mukhosi mina. I manana rilako, i manana rilaka, tatana u ra hi bakile. Yo, inhlomulo mwanangu, inhlomulo wa wena. I manana rilako, i manana rilaka, tatana wa titimela. Yo, inhlomulo mwanangu, inhlomulo wa wena. Tatana u lahliwe ku vava ngopfu, tatana u lahliwe vusiwana, rifu manana. La kaya ku ri hava society, tatana u lahliwe ekoloni ya timbhongolo. Yo, inhlomulo mwanangu, inhlomulo wa wena. Loko nge a ni dyondzisile ku hlahluva, mani ta sala ni hlahluva u na mina. Yo, inhlomulo mwanangu, inhlomulo wa wena. Manana u sale a hanya malembenyana, a hlayisa vana va yena. U rhete hi ku lomba mali ya vanhu, a xava mugayo ku dyiwa. U tsandzeke ku yi tlherisa hi nkarhi, va n'wi yele n'angeni vinyi va mali. Manana u bohe xifula xa nhloko, u tsandzeke na ku vula leswi a nga swi vona. Yo, inhlomulo mwanangu, inhlomulo wa wena. Va n'wi bile hi xifula xa nhloko, a salela ro languta hi mahlo. Yo, inhlomulo mwanangu, inhlomulo wa wena. Hi pfuxele hi masiku xibedhlele, kambe ku te siku rin'wana dyambu ri tsakile. Ni te mina na vuya hi ku tsaka, ni vuya xikolweni no kuma vakhegulu va tele. A na ha vutisangi a ku riliwa kwalaho, yo a lo dyoha yini n'wana ka mbangu. Yo, inhlomulo mwanangu, inhlomulo wa wena. Mina rila vana va vona, tindzisani ta mina se ta hlupheka. Yo, inhlomulo mwanangu, inhlomulo wa wena. Na va rila vadadewethu, no va rila vafowethu se va hlupheka. Kasi maxaka ya mina mi tata rini na, mi ta phala mi si tlakule tshuri la kaya. Manta ya ku tirheni xilungwini, vana lava vatsongo ta va siya na mani. Hi ku hi mpfhuka hi lahla vatswari lava mina, a mi se ta mi ta pfuxela la mutini. Kambe masiku lawa ya hi nga va lahla vatswari, a mi tele ngopfu mi helele kwini na. Mi yimele tendeni mi kweta ni ta pfuxela, a mi lo xurha yini na. Mufi n'wana wa mina le ka yindlu leyitsongo, hina vana va yena a hi vatukulu na. A ri ntukulu wa mina n'wana Sirani, hina vana va yena a hi vatukulu na. Mi swi kota ngopfu ku pfuna hi minkosi, mara khombo ra ndlala mi ri yimele ngopfu. Lero hambi mo kumeka mi endlile mitlangu, a mi ni byele hi ku a ni pfuni nchumu. Mina loko no tirha mi nga ti mi ta ni borha, tshamisani sweswo mindyangwini ya n'wina. Mais B. Mais B. Makwavo wa papa. Mi nga ni xeweti mina lava ku famba, eka mina humba yi lele nkulu. Hlamusela wo tshika ku ri ku lave mani vulavula. Hlamusela wo tshika ku ri ku lave mani vulavula. N'wana wa vanhu hani ni nga lovolangi o pfuka a file. Khale ni ku byela ni ku lovola, u nga ni yingisi. A ni n'wi endlanga nchumu hani, n'wana wa vanhu yena o pfuka a file. Vona namuntlha n'wana buti hi khome nyarhi hi timhondzo. Se mina na chava ku ya ni ya wu vika, eka vona onge va nga ni dlaya. Khale ni ku byela ni ku lovola, u nga ni yingisi. Hikuva rhume tintsumi masiku le ndzhaku, a va tile va ta londa xuma. Vona namuntlha n'wana buti hi khome nyarhi hi timhondzo. Vete loko a lova a nga lovoriwangi, a nga ka a nga lahliwi. Khale ni ku byela ni ku lovola, u nga ni yingisi. Se n'wina fambani hani, mi ya vulavula na vinyi va yena. Vona namuntlha n'wana buti hi khome nyarhi hi timhondzo. Mi ni byerile mi ku ni ya lovola, ma ni hleketa ku a nge fi sweswi. Khale ni ku byela ni Hi ku a ri ntsongo. u nga ni yingisi. Hi loko ni file namuntlha, ni ya nghena kwihi na vanhu va ka vona. Vona namuntlha n'wana buti hi khome nyarhi hi timhondzo. Ni vuyile n'wana buti, kambe vona va sale handle. Ni vuyile n'wana buti, a ri ha yena wa vona wa hanya. Hi yena hani, kubani a va ngheni va n'wi vona. Va huma eku rilo hani, kambe va ya mahlweni va ra yena. Loko a ri yena va ta vona hi xuva, xi ta lovola a nga se lahliwa. Ni ta n'wi lovola hi yini mina, a na mali hambi ku ri bangi. Leri loko a ri yena va ta vona hi xuva, xi ta lovola a nga se lahliwa. A wu pfuki mrhandziwo, loko u pfuka mina ni ta pona. Leri loko a ri yena va ta vona hi xuva, xi ta lovola a nga se lahliwa. Mani mano n'wina hani, mi ya lovola ni ta mi rihelo. A ni na mali n'wana buti, ni ta yi kuma ka mani. Mi ni ta teka ntambu ni ya tisunga, ni landza nsati wa mina. Haye n'wana buti, ta xavisa tihomu mina ni ya lovola. Na yi teka ntambu ni ya tisunga, ma ta lahliwa na yena. Haye n'wana buti, ta xavisa tihomu mina ni ya lovola. Ni nga yi teka otop ya piya, ni ya latiwa na yena. Haye n'wana buti, ta xavisa tihomu mina ni ya lovola. Vonani valangwila va kona la handle, nsati wa mina u ta ka vaviseka. Xavisa tihomu mi ya lovola. Ni hlamala la movha wu taka onge wu kongome kwala. A ni hlamarisa hi movha wu taka onge wu kongome kwala. Ihexeani a va landzexe hi ndlela nsati wa mina. Ni hlamala la movha wu taka onge wu kongome kwala. Ene ku rhange vhene ya maphorisa mbuyangwani loko ni khomiwile. A ni hlamarisa hi movha wu taka onge wu kongome kwala. A ni yo n'wi dlaya n'wina maphoriso, nsati wa mina ni n'wi rhandza ngopfu. Ni hlamala la movha wu taka onge wu kongome kwala. Mina mi ngo ni khoma ntsena nga ri na nandzu, nsati wa mina u lo pfuka a file. A ni hlamarisa hi movha wu taka onge wu kongome kwala. Mara nsati wa mina lahliwa ni nga ri kona, tatana Jehovha u ni pfuna.